anai. Gơñu thâo Yêsu Khua ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu ngă tơlơi soh, samơ̆ ñu huĭ ană plơi pla. Ñu ƀu khĭn phat kơđi Yêsu Khua ôh. Yua kơ gơñu ƀu ƀuh mơ̆ng Yêsu Khua tơlơi hơget soh. Ñu jao lĕ brơi khul ană plơi pla. Hăng ƀing nai, ƀing pơčơlah, ƀing hơtah prŏng amăng khul. Ƀơi gơñu, gơñu mă Yêsu Khua, taih Yêsu Khua, hăng ƀơ̆ng ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Tum tơlơi anŭn, ruă Yêsu Khua ngă eng kơ tơnap song bơtlaih kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Ƀing ta dŏ amăng tơlơi hơdip, ƀing ta ƀat tui Yêsu Khua 40 hrơi klăm, ta pơmĭn hăng ta iâu laĭ, hăng ta thâo laih. Yua hơget pô ƀu ngă tơlơi soh, pô ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ mă hăng glăm tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta. Pô ƀu djai ôh, samơ̆ čơkă mơ̆n tơlơi djai ƀing ta. Pô hmâo dŏ hơdip hlŏng lar, samơ̆ kiăng brơi kơ ƀing ană